24th chapter of Matthew, it is a prophecy concerning the events to precede this event. Yes. And the destruction of Jerusalem is used to typify the last great destruction of the world by fire. Because kakhulu futhi. Nazo le before. Manditoli ke lanto kuba khange uyive. Uthi Ellen White le nto ithethwa nguYesu yokuba sibone uverse 23 lo verse 3 lo uthethwa nguMateyu ngaphi kanene verse 24 othi ziyakuba ntoni uthi indaba yokuba iJerusalem ihlaselwe, all right, yinto ebonakalisa into eza kwenzeka futhi ngexesha lokugqibela. Amandiphinde lento yenzeke ngo AD 70 ngumfuziselo wento eza kwenzeka nini ngexesha lokugqibela. iJerusalem mem yatsha ngo-AD 70. Ukuhlasela kwayo yathi bethuni nangexesha lokugqibela liza kutsha ilizwe litshiswa kuba kufike ixesha lokugweba lokugqibela kabani. I hope nibambile le point. I hope nibambile ne. I'm trying to read here. Benfuna amazwi the disciples had been filled with the awe and wonder at Christ's prediction of the overthrow of the temple. Xa sele ngetempile yile bebembonisa yona mos. Imfundo verse 3 andithi babona itempile ba ikhazimla. Uthi ke and they desire to understand more fully the meaning of his words. Worth, labor, and architectural skill had for more than 40 years and freely expanded and enhanced his splendor. Abesengena ke ngokuba Herod the Great had lavished upon it both Roman wealth and Jewish treasure, and even the emperor of the world had enriched it with his gift. So ukwakhe okwanoneli kwale Jerusalem kwale tempile. Benifuna kandawo manje ikhona indawo ethi apha onkosi yami ixesha lami liyandaluka. Aphenikela ixesha eli. All right. Massive blocks of white marble of almost fabulous size forwarded from Rome for this purpose formed a part of its structure, and to these the disciples had called the attention of their master, saying, "See what manner of stones and what buildings are here." Utela njani xa uthi awuzusela lelinye ilitshe phezu kwelinye? Nibambile ndaba? So ayikwazi ukwenzeka le nto ithethayo Yesu. Luhlobo eyakhiwe ngakhona ngalo. Bese ithetha ke ngoku athi le nto imele into ezingapi kanene, into ezingapi ezimbini. Njengoba bethilo pha uverse 18. I so wish let me not bandingabukho lazy man kule nto. Mandingene apho kufela ithole. So that bendifunde apha sisimafeza apha kum kwi software xolo nibandla ningakhathazeki ba ningakhathazeki ndifuna esi statement ndisifunayo so that sizokwenza le ndawo then siye towards ekuvaleni. I wish bendivule before. Nkosi yami. Okay. This will take some time, eh? Ikhona indawo ukwazi ubona ko into obuzivulile. Yeah.
Fanele ndiye bekhona. kuye kulantuka ivele yaqala eqaleni ayaya straight kule ndaba endiyivulile. Kubona mos xa uya ku-current current reading. Iye ku-current reading but ivele yawutsho kulaa ndawo ayaya straight kule ndawo bendiyifuna. But ke in other words, ndandizayifunda, ndizayi-attesta le nto ndiyithethayo uba injalo nyhani na. It says, indaba yeJerusalem yokuba uYesu athi akuzusana nelinye ilitye, ithi inezinto ezimbini ezithethayo. Eyokuba okokuqala, le Jerusalem njengoba ulantuka ugqina la mazwi, ikhona ku-Desert of Ages le ndithethwa apha ku-Great Controversy, khona ku-Desert of Ages, pages 665. Uthi le nto yeJerusalem ukwenzeka kwayo ichaza into eza kwenzeka ngexesha lokugqibela. So in other words, into ethethwa nguMateyu 24 lixesha esikulo. All right, the time esikulo. I wish I could get this. So that mhlawumbi paraphrase wrong. Yazi xa uthethayo between of land uba uyakwazi uthetha le nto ubucinga uba uthetha yona, but to other person it means something else, ingeyiyo le nto. Hence bendifuna uyifunda so that sizoyithetha according to le nto. Siyibambe le ndaba. I wish uThixo angayitolika le nto. Just go now and read this. Just on the first chapter of that Great Controversy. You'll understand uba when Jesus explained to abafundi bakhe, he meant ethetha ngezinto ezimbini ngexesha elinye. iJerusalem ukushekaliswa kwayo kwakunye nokuza kwakho kwesingaphi. Okay, mandiyeke last ke ukugqibela. uMateyu 24 uchaza ngexesha ekuzaba lilo just before uYesu afike. Indlela ekuzaba yiyo yile ndlela kuzaba yiyo ngexesha siphila kulo de icango lenceba memlivala. Uverse 36 I quote, njengokuba kwakunjalo ngemihla ka nibambe le ndawo, aphinde athi njengoba kunjalo ngemihla ka Lot. Nibambe le ndawo. Now this is a comparison. Xa nibambe le ndawo nive ngohle ndithetha ngale iBhayibhile. Kuzaba nje ngela xesha. All right, lavalwa icango abantu besenza izinto zobumnyama bengaqondanga. Sibambe le ndawo. So ixesha eliyeleka apha ku-Ellen White ude athi bazabe besenza izinto zobumnyama. I wanted to know uba zintoni izo zobumnyama. So ngamanye amazwi izinto abazabe bezenza, I thought qala ithi kuzabe kusebusuku. Nibambe le ndawo. I thought uba ithi kuzabe kusebusuku abantu belele bengazi. No, ithi bazabe besenza izinto ezikude noThixo de icango livalwe. Kukho ukuphola even nakubantu ababiza igama likaThixo benza izinto zobumnyama. So Matthew 24 says the time that we are living in, it will be a time where apho wake wayifinisha laa nto sisifeziyo uba awazi noba ubheka phambili noba ubheka ngasini. When you come to church, it is so normal to an extent that inkonzo akho nto ivakalayo. You ask God, Thixo ndicela uthethe kunye nam. Things are happening ngokwesiqhelo. Akukho nto echaza ixesha eli liku-peak yoba silungiselela ukuza kukaThixo. Xa kuzafika imoderator phaya esikolweni mem niba njani? Kuba nexhala kupreparishwa to an extent that
Imoderate mayingabikho nto eyithinga nena. Niyibambile le ndawo bethu na. The same we suppose uba sinjalo but umdala usokola abashumayeli. Kusokoleka even kwa ukunyula. Kusokoleka kwa ukuqhuba kwezinto ezi ke ngoku sithi sikholelwa kuzo. We even question them. The time uMateyu athina ngakhona ngalo uthi it will be of the time whereapho abantu do not know, but these are the last days. You can come from AD 70 minus 2026 kwahamba ingaphi iminyaka. And Jesus is going to come. Because Matthew 24 uyayitsho uthi sizambone siza ngamafu. Jesus is coming. We ought to distribute the book and make them abantu bakwazi ukubona ixesha esikulilo ixesha lomngcipheko. Uba umkhwanazi uyakwazi ukukhupha izinto bethuna akhupha abantu bade babambe ngezantsi uba yu kaziqonde lento. Inglo implicated nalo implicated nalo lukhozo lento eyenzekayo. People need to know, but these are the last days. And ithemba esinalo lelokuba singaphumla ngoYesu. Ayikwenye into esinophumla ngayo ngubantwaneni bethu. Yavala ke ngoku. Bonzami ziphelile. Matthew 24 take us to the controversy ended. And the book nayo iqala kuJerusalem, destruction of Jerusalem, isise ku-controversy 16 futhi iphela. So imanual le kabani kaMateyu 24 abaphakathi is explanation of izinto ezilidishela to i-controversy xa ithini. I think uthi kuyavuselela that we should start again. Umama uGqirhana noRhadebe babekade befunda bemane bechitha ixesha just an hour befunda ilizwi kaThixo endowned with the spirit of prophecy. Lilo elixesha uThixo uyathetha that abantu mabaphinde bathini kanene ixesha liphelile. There is no time. If there was a time ekucimfamba ixesha liphelile. I remember utata umfundisi uNtsilo wayehleli phaa kulaa first year 1 2 3 years wayehleli kuleya esithathu ehleli phaa esithi yena ngo-1973 xa ixesha babesafunda bade bayeke uye esikolweni becinga uYesu uyeza. 1973, 50 years down the line and Jesus akakafiki. If babekholelwa then bona sendicela eli xesha likufutshane 1973 babefunda beForbes uthi bade bayeke uye esikolweni because they believed uba iziboniso ziyanda zithi Jesus is coming. How much more iziboniso ukwanda 50 years down the line, 2026. So we ought to distribute the book and tell people that Jesus is what is coming. Leno ndiyibona even kweyam indlu that uYesu yathini. He even uses me to distract indlu yam. He uses my wife, he uses my kids. Uba into kaThixo mayize last. Hey, I don't want to be fanatic about this thing. Kodwa uThixo uthi bethuna it's time that we should distribute books more than ever before. Okanye ukusasaza ilizwi because ukulanduka incwadi le it's part of ukulisasaza into kanene. I think Matthew 24 verse 14 utsho mos uthi zakuba zivakele ezinto kanene zeziphi ezindaba wabethu nona izindaba ezilungileyo. Indaba ezilungileyo according to the context kaMatthew 24 is coming of Christ. So if you thought that ngumnqamlezo qha indaba ezilungileyo, even the second coming is indaba ezinjeni ezilungileyo. Thixo makasikelele sisebenze ngomso umsebenzi
onempumelelo ngenxa yomoya yakho oyingcwele. We'll kneel down as we pray. Sicela uTataro asenzele umthandazo special for distribution.